Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nɛɛrɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ, lɛr in ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ. Banɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r i̱ wec kä Juba, jɛn banɛ liŋ ɔ, ca lat ɣöö tëëkɛ wut jiäŋä mi ca yiɛn ja̱ŋkiɛn kiɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ cɛkdɛ mi la raan IO, jɛn danɔ banɛ kuɛn. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe, kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, kä der notification bell der jɛ tuany kɔ mi ci lɛr bi rɛc, dee cua mal a cupɛ kä ji̱ gua̱a̱th danɔ pay bi rɛc. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ. Cu jɛ pär wee jɛ nɔ bi notification bell bi jɛ tuany. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ wut mi cɔal kɛ Agel kiɛ Agel Ring Machar. Jɛn ca jɛ yiɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba, kä Tiger Division, dhɔr dan tekɛ thi̱n, jɛn gua̱a̱th dan ca yiɛn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn pay wä kɛ ruac dan ca lat. Ɛn Agel Ring Machar, ca lat ɣöö jɛn ɛ wut jiäŋä kä Twic Mayardit, ɛ ja̱ŋ Twic Mayardit. Ɛn jɛn ɛ wa cɔ ciek ɛn kɛp minister duŋ puɔl pua̱ny kiɛ ramdan puɔl pua̱ny tëë pinydɛ. Ciek ɛn cɔal kɛ Madam Yolanda Awel Deng. Madam Yolanda Awel Deng jɛn tekɛ cɔwdɛ nɔmɔ mi cɔal Agel ɔni. Jɛn ɛ wa ɛn ciek ɛmɛ ɛ wa jɛn position nan tëë thi̱n kä Minister of Health, wa jɛn ɛ ciöt ji̱ IO kiɛ wëë rɛc ɛmɔ kɛ IO ticket. Ɛn ɣöö bɛ la kuäär ɛ ji̱ IO kämɛ jɛ mɔ kiɛ ka̱m jɛ jɛ kɛ tet ji̱ IO. Duundɛ ɣöö ɛn wut ɛmɔ, wut ɛn ca kulɛ yiɛn ala cɔwdɛ, wa jɛn ɛ raan Kiir Mayardit kɛ SPLM IG, alo ciɛ raan IO. But ciekdɛ jɛ la raan IO. Kua duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kua lɛ yiɛn ɛ kua jɛ lɛ kui̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ŋu mi yian kɛ jɛ, ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c. Duundɛ mɛ lat kɛ lo̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra kui̱ ciekdɛ. But ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th mi dan lɛ rɔɔdɛ. Duundɛ ɣöö ca yiɛn ɛ tämɛ ni kɔn ti la Tiger Division rɛy wec kä South Sudan. South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ba kɛ yian, especially nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ liŋ kɛ IO, cäŋ lɛl ji̱n lɛl a ja̱ŋ bä ŋot bi ji̱n ɛ gua̱n tɛɛr ja̱a̱ni, jɛn da̱a̱n gui̱i̱n ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ lɛt kɛ nyiŋkiɛn mi ci rɔ lɛl ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱n neutral, i̱ ci cuŋ kɛ ja̱a̱ŋkun, cäŋ ji̱n ja̱ŋ bä, ji̱n target kä nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. So nɛmɛ mi bia ŋa̱c ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö duŋdiɛn lut kɛn i̱ la thuɔ̱k ɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ lo̱k. Ɛn ram mi mɔ mɛt kɛ Nuääri kiɛ mɛt kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar ca jɛ label ɛ lo̱c jɛn ɛ Nuäär. Kɛ ta̱yɛ dan i̱ cɛ kac dɔɔr kɛ jɛ kɛ 2013 mëë wa nak kɛ jɛ kä cua Nuäär diaal cua kɛ näk kɛ kɔrɛ. Guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn bä ram mi mɔ guic kɛn ɣöö ɛ Nuäär kɛ kui̱c ɛmɔ, ca jɛ dee jak ɣöö bɛ la ram mi dee guɔ̱ɔ̱r, ja̱a̱ŋ bä kɛ ta̱a̱ dan dee ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Mɛn bia ŋa̱c ruac ɛmɛ, ruac mi ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ Michael Makuei Lueth ɛn ɣöö Kiir, Doctor Riek Machar cäŋ ba jɛ, cäŋ ba bɛ rɛy wec kä South Sudan bä. Ba bɛ rɛy mal kä transitional government. Ci kɛn bi mɛ ruëëc kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac mɔ ca jɛ lat Michael Makuei Lueth gua̱a̱th in daan ruac jɛ thi̱n kɛ video ŋot ɛ ka̱n transitional ka̱n ni lɛl kɛ 2018. Cɛ wee cäŋ a ta̱a̱dɛ rɛy wec kä Juba bä. A jɛn i̱ cäŋ tëë rɛy wec kä Juba bä. Ɛn transitional government ca jɛ bi min implement. Nɛmɔ mi jɔɔc mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, but la guic in jɛ ɣöö ti lat kɛ ti ɣöö cikɛ ŋɔaani. No, kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn tekɛ power at this time. Riek Machar mi tekɛ power ni cɛ dee rɛy wec kä Juba dee te dɔɔr mɛni mi ca mal ca jɛ nööŋ. But kɛ ɣöö ca Riek ca jɛ force, ca jak ɣöö bä wi̱c ɛn wi̱n mi nyoth jɛ ɛn ɣöö nhɔk mal. Kä ram mi daan lo̱ŋ mal jani in dee wec ala Kiir Mayardit. So cäŋ mi ɛn Kiir Mayardit ɛ nɛn dɔl a tok, duɔth ɛ duɔth, mi ruac jɛ kɛn Riek Machar rɛy dee rɛy jɛ mi ŋɛɛc ɛ guan ɣöö mi jɛ kɛn yan piny kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛɛl ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ mal kam Riek Machar kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛ nɛ Nuääri. So what they wanna do, go̱rkɛ nɔ bikɛ Nuääri diaal bi kɛn kɛ dismantle, bi Nuääri bikɛ thil lua̱ŋ, bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ jakä ja̱ thil luɔt. A jɛn daan lɛt kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So jɛ lɛ daan go̱o̱r dee nyuak jɛ kɛɛl ɛn ni ban jɛ mudɛ diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.